Kulungka kapangi mari kicing songno norok nai tongo kokbrok koklop kothmayung channelni bisingti kalai tini ang norok ni thanio koklop pori khnanai omongke ani swijak nia tamni ke swijak swikrung kwbangma haste rok tongo borokni bijak karijak aborni bisingo nang ni thanio pori khnanai tamni bagui hingke chini tripura haste kwbang borokni kokbrok bijak rokno pai pornai kwrui haini bagui tabuk social media eba YouTube platform tike जों jotono video nayo rwsamung khwnao haini bagui ang uansoka norokni YouTube ni bisingti khlai norokni thanio ang koklop rokno sogirinai eba khwnanai haidika जों tini no puila koklop khnama hasingo thanglainai koklop nai bukuk okra sobita debrong sijak koklop ni bungkha cherai sal phaidi manai kuthum lainai tini cherai sal yak bayak rom laioi mwsalainai pal khamni khorang sumini khorang nini ani nehurusa sabusinai chini bharat hani tini romya bijak swikong kebo thangya rungok tene koklam sanai sal kamarang phungok wati krui satung krui chumui bodol kharui tongthok chathok khatung khaja rwnai haiyungo sarui nok brumi jotto cherai phagi malainani tinini sal tamni sal palkhe silainani jungno cherai jungno tinang nobar chini phan grak khlai romui tonai chini bharok hano khakhlayo koklop hingke cherai rok ni belai kheno nangmani tai children day rok ni notui omo swijak kha gephaidi sengtai tangsa koklop porima phasing thanglai omo bokino chini koklop nai bukuk sobita bai swijak omongkha ani ama koklop ni mung ani ama chim khanalai ma phasing thanglai ani ama kok sama khorang khnathok athuk romo gudok songo chayai sathothok maidul tago hor sogo bhago bono chaya karei khati tono charinani ano yasa maidul yasa khata porinani ang porimanya kapma nukhe ano phikungo bao mani risa bara kolo soyei soktoto kisik kaham jesa kanbo ama naithoto khakhlayo norok koklop belai kheno khnatok chakhana hni swikrung sobita deprong sijak belai kheno